Vaccine naharkhe borok thwi thango. Covid-19 vaccine naharkha hwnkhe mungsa kirina kwrwi. Tei o vaccine naharmani bisingtwi nini sak kaham tei langma mwthangmungni kaisa lama. Bithi chawino bemar hamwi thango, vaccine naharna nangya. Tika naharma ulo baksa baksa sak kulum tei sak sakrubwi mano. Tangwi khe nini immunity system no teibo kwrak khlai tisana bagwi o bithi hai khe ba o vaccine naharmani bisingtwi nini kaisa kwrak lam tubui manai langmao. Kwbangma borokno vaccine naharma ulo kulum kwchangma nukjago. Vaccine naharkha hwnkhe sak kisa hamya wngwi no mano, phiya nokha salsani yagulo haino hai nini sak kaham wngwi thangphio. Diabetes tei bwkhani bemar gwnang bororok vaccine nahaya tongkheno chakuknai. Vaccine wngkha mwthangmungni kaisa lama. Sana thangkhe sak naikwrwngrok diabetes tei bwkhani bemar kwlaijakrokno vaccine naharnani bagwi kha bacharo, tangwi hinkhe o virus no kebengwi teibo phan kwrak manna twi. Covid-19 o chakra chakrajwkrok simino bemar manjago, sikla siklirok vaccine naharna nangya. Covid-19 o sana thangkhe belai uanama sinja tei kirima sinja. Khurchathai kwlaio umor bisi 30 ni simi bisi 50 umorni kwbang kukno samungni bagwi phataro nongkhoro. Tei sikla siklirokno belai kheno o vaccine rwna nangkugo. Kamio tongnairok vaccine samung nangya. Obo kubui kokno, o virus kubung thaio amchairogo teibo kwbang khe pisarjago virus. Haiphano kamio baksa baksa manjagwino tongo hwnwi koktwma. Kamirogo sana thangkhe mwthangmani lam mungsa twi phano kwrwi. Abo hai amchairogo sakham naikolmani bisingtwi kaham khe naikolwi tika rwjakna wngthun. Covid-19 chwngno kirina bagwi simino swnamjago. Covid-19 no baksa baksa tatal hinmani abo kebo soisibangrok eba keba scientist rok sanai kwrwikho. Hamyao khunju ta beradi, tika nahardi. Vaccine nahakhe bwsa manya wngo chwla bwrwirok. Kubui kok, Covid-19 nahama bai bwsa manya wngmani mungsa phano koktwma tabuk jora twi kwrwikho. Chwla bwrwirok jotono vaccine naharwi mano. Tangmanya wngwi tongnai bwrwirok vaccine ta naharthung. Tangmaya wngma tei Covid-19 bai mungsa phano jwngjal wngmani koktwma bo kwrwi. Joto bwrwino vaccine naharwi bo mano. Vaccine naharwi paimani yagulo bo mask salbrumno thubui tongna khlaidi. Tei aboni yagulo juda borok bai malai hinkhe 6 feet hakchal khlai tongnani khlaidi. Hambai.